Tuam thiab. Thov lub suab mus tes nrov nrov tov txais kwv pab nees ej no seb. Nyob zoo sawv daws txhua leej txhua tus na, tsam no ntshe twb lig lig lawm, ntshe nej twb mus tsev lawm tag ib co lawm yom. Tsam no peb mam li los mus ntsib nej na. Xws li tias tam sim no ces peb tab tom yuav pib kiag zaj lab qhov mus na. Wb nyuam qhuav nce los saum no thawj thawj zaug xwb, wb tshee tshee, nej txhob xav luag wb os. Thov ib lub mic tim ko los rau tim no. Leej twg xav pom Pov Coom Khem ces los tom no na. Hnub no tsaus ntuj no ces Pov Coom Khem tuaj txog ntua lawm na. Pov Coom Khem thiab Chom nkawd hnub no nkawd yuav los ua ib lab qhov uas txawv txawv kawg nkaus li rau nej sawv daws tau saib txawm tias ho wb mas wb ua ob tug pab xwb os, txawm wb ua tau tsis zoo los thov sawv daws zam lub txim thiab na. Ok. Me ntxhais, tam sim no txog 30 lawm, koj mus qiv lub dab los rau koj niam wb tuav ncuav thiaj li tau ncuav noj 30 os. Ua li ntawd mas niam, tab sis twb tsis paub es yuav mus qiv leej twg li os. Ub, yog tiag yom. Ub, yog kawg, kuv xav tau lawm, hnub ib kuv hnov hais tias hlob Ntsws Ntseeg nws nyuam qhuav mus txua tau ib lub tshiab tshiab los no, koj mus qiv seb puas laib nws lub los rau wb tuav ncuav. Ua li ntawd mas kuv mam li pab. Mus tsuag tsuag los na, tsam ces kuv cov mov ua kua dis tas lawm os. Ua li ntawd mas niam. Yog ntshe mus cub kuv cov mov kom thiab muab qe rau tso, thiaj tau qe coj los tuav ncuav na. Xav kom kuv yog neeg nplua nuj, kuv yuav yuav rau txhua txhua tus coj los tuav kuv lub dab ncuav. Nyuam qhuav txua kiag tau tshiab tshiab mas nplua npleev ho ci nplas ho tsis tau tuav ib teg li. Kov kiag mas haj yam chob chob thiab plaub mas ntau tsawv thiab chob tes kawg thiab. Lub me ncuav, lub me dab ncuav no mas txua haum nkaus yus phim phim yus kawg thiab. Txua tau es yuav mus qiv tus dauv rau qhov twg coj los tuav thiab ne. Koj tuaj los muaj tsi a? Cas tsis nqa mais los tseem los qiv kuv mais thiab tiag. Pom xav ua koj nqa mais los me. Es kuv tuaj qiv koj dab ncuav mus tuav ncuav no. Cas tsis txua lawm, muaj tes muaj taw kuj txua los mos. Es kuv niam twb tsis muaj txiv ne, ces kuv tuaj qiv xwb mos. Qiv mus maj mam tuav, tsis yog tias qiv mus sib sib zog tuav kuv lub rauv piam tag, kuv lub dab piam tag no ces koj them koj lub rau kuv na. Tab tom kuv tsis poj niam koj them kuv. Ho yog lub niag dab ntoo es kuv them kuv lub kuv cas kam them na. Ces qiv mus mas, qiv mus koj piam ces kav tsij muab koj coj tuaj them kuv xwb mas. Ntshe kuv ev tsis tau, kuv nqa ob txoj hluas no koj noj kuv ev. Yog tias kuv muab piam tag mas kav tsij tuaj nrog kuv pw ib hmo tag plaub mas. Ho yog zoo li koj twb kam nrog pw os. Ces hais zoo ces zoo os, saib puas xav qiv dab ncuav mus tuav ncuav mas tso txhoov tshoo no tsis tau ncuav nqos na. Ua li ntawd mas yog tias muab piam ces mam li tuaj nrog koj pw ib hmo. Luag tej cov muaj thaj xwb os, cov zoo koj txawm puas txawj muaj thaj li os. No kom zoo mas twb yog txiv neej yog yog tsis paub li. Qhov hauv no na. Cas mam ua qhov mus no xwb los es noj tau kawg mas, kom xav yog noj ncuav li no ces tsis tau ces nqa mus ua tib zoo no, tsam poob ces seb koj puas txawj na, koj tsis txawj ces koj niam kiag, tsis koj niam laus kiag na. Luag tej dab ncuav nyuam qhuav txua tau tsis tau tuav kiag los tiam sis tuaj qiv thiab tiag. Twb xav tias tau tuav qheeb leej no ho. Nkauj Kuam Coom Khiav, ua cas es noj peb caug los yuav mus tshav ntuj nrig, tshav kub li kub cua nplawm ntws mas tej niag pum khab mas nyiam laim txias laim txias nkom dus xwb yom. Koj pog xwb koj paub na, tsaus ntuj nrig na, hnub qub ntua tau tib saud cas ntug li cas na. Yog cas yuav sab. Yog, yog, tsaus ntuj nrig hnub qub ntau kawg sab. Nkag, kuv xav, wb na, niaj hnub nyob kuv ua niag dauj xeb tag lawm, ces qhov twg tuaj pwm lawm yog lawm, tsis mus nrhiav dab tuag tsis tuaj pwm tsis nyuaj lawm yog lawm. Yog tiag sab, ua niag dauj, peb twb tau tuav li cas siv, niag hauv dauj siv khi los. Ua, koj puas paub na, tuav tau hlob mus hlob los tsis muaj dab tuav ces hlob mus hlob los ces kuj plig los mas. Es wb twb muab hlob hlob pw xov tes pw xwb, nws khi koj na. Koj tsis ib lub dab los thawj wb os. Ok, koj tau qhuav ces kom noj tag lug. Tuaj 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 mus tau raws mas siab ntev, peb sib dauj sib dab tso yog los. Kuv tsis kam, neb tus dauj loj loj. Thov txim ntau mas los, txawm tias loj pem taub hau los lub nram no lub hauv paus no twb hlig hlig na, siab ntev mas. Es kuv pheej qiv lawv tiag kuv txhob muab khi no kuv tsis kam. Kam kiag mas, kam kiag, kam kiag. Wb mam tuav tsis khi. Txhob kiag. Tus mom na yuav tsum li no, koj puas paub tias mov ne, es cia li tuav qhuav. Siab ntev mas tus mom. Tsis kam na. Tuav ib teg tso mas. Wb mam tuav, tuav ib teg, tuav tsis tau tuav li cas. Neb tus dauj loj loj na. Siab ntev mas tus mom, ib nyuag dauj ntxiv zeeg mas. Neb mus ntiag ua koob na. Koj tuav ib nyuag dauj xwb. Tuav, tuav. Koj tuav dauj kawg yog, coj kuv tuav nyuag dauj seb koj. Siab ntev tus mom. Yuav tsum tso peb sib tuav, koj paub tias lub caij no yog lub caij tuav ncuav lawm, koj tseem tsis pub tuav es tas li os. Ho yog kuv qiv rau kuv niam na. Txhob tuav li kuv thiaj pom ho. Kuv mus qiv rau kuv niam, niam muab puag. Koj lawm, koj tsis tuav koj lawm. Koj mus, koj mus. Tias lawv yeej koj tsis laib na. Ua ntais daim dig sav. Sab ti ntais a. Kuv twb tias neb tus dauj loj loj no ne. Ua cas? Ntub dab sab ti kim ua cas? Koj mus ntsej koj txhob quaj, wb mam muab kho tso yom. Puag ta kuv mus qiv hlob ntseeg ntseeg tias yog kuv muab puag kuv nrog ntseeg ntseeg pw ne. Neb puag neb nrog pw a. Koj, hlob ntseeg ntseeg hais ntawd na. Thov thais ua. Nws tias nws lub dab ncuav muaj ob sab dig, yog neb muab puag ib sab neb mus nrog nws pw no na. Tim niag dauj no yawg. Ub, dauj no loj lawm. Tsis yuav li os. Pom Ntsuj Kheem na, neb muab puag na, kuv yuav neb, kuv tsis kam yuav Ntseeg Ntseeg na. Koj tuav puag koj yuav, kuv tsis yuav. Koj tuav puag. Ub no, yog koj tsis muab tus lav ces kuv mam mus hais koj niam tuaj mus lav, mus hais koj niam tuaj mus lav. Ub, niam tais, tab tom tom thawj ne, tsis muaj dab tsi wb txog los wb tom kev ces wb muab koj tus ntxhais lub dab ncuav khi los, koj mus saib koj mus xyuas nyob kam sab sab nws tsis tshua kho. Koj muab kuv tus ntxhais lub dab ncuav khi los? Twb tsis yog kuv tuav, kuv ntseeg ib nyuag rau ib nyuag rau ces kuv dab tsi tuaj rhiab ob sab xwb. Es neb Txooj Kum sib zog npaum cas lawm, es neb ob leeg ob tug nrauj tuav rau ib lub dab. Es wb ob leeg muaj ib tug nrog ces wb sab tag nrho zog ces ua nws ua dab tawm txuas ces nws lub dab tsis zoo siv os. Ua cas neb tseem ua rau nws lub dab tsis zoo siv lawm thiab, kuv yuav ua cas na? Kuv ua niam kuv yug tau ib tug xwb, neb tseem muab nws lub dab ua tawg lawm thiab, kuv yuav ua li cas ua neev nyob? Me ntxhais, tawm qhov twg os? Qhov twg na? Niam, twb tsis yog ntawd. Oh no! Kuv xav tias ntshe yog kuv tus me ntxhais lub tawg lawm no, ua cas ho yog lub ntawd os me nai? Kuv pais qis tom hlob Ntsuag Ntseeg los txog nkawd tias yuav txog 30 no kuv cia muab txeeb tua, kuv tias nkawd tus dab loj loj kuv tsis kam, kuv cia muab khi na. Tsis txhob hais dab tsi ntau ntau, neb ob tug neb cia li yuav kiag kuv tus ntxhais xwb ntag na. Tam tseeb os, ua cas yuav tsis tsim txiaj mus neb los Ntsuag Ntseeg lub no puas ces neb kav tsij mus them na. Neb, kuv twb tias kom neb yuav kuv, neb mus hais kuv niam tuaj kuv niam paub ne. Kuv pom ces kuv niam mus qhia neeg, neeg kuj paub mus. Me ntxhais, koj cia li khawm nkaus nkawd coj nkawd mus xwb. Os, tsis yog, neb muab nws lub dab ua tawg ces ib tug ev lub dab ib tug cia li ev kuv tus ntxhais no sab sab li na. Wb hu kom koj tuaj lav lub dab xwb, koj cia muab koj tus ntxhais thiab lub dab ntawd yuav rau wb yuav ntag. Seb neb yuav yuav los tsis yuav, neb tsis yuav ces kuv coj neb mus hais puag pem nais npab ntag ho. Ces lam yuav, lam yuav. Ib tug yuav tus ntxhais, ib tug yuav lub dab, dab rau, dab rau, dab rau pov tseg ces wb lub dab mus thiaj li yog thiaj tsis paub ntxiv os. Koj tuav li, koj puav ntais, koj yuav, koj yuav, koj yuav. Tsis hais tsis ntau li, me ntxhais, koj yuav kom leej twg ua tus txiv hlob, leej twg ua tus txiv yau? Niag tom no los me me yuag yuag, ho tus tom no los cog cog kauj. Tab sis mas kav liam, yuav tus tom no. Yuav ces yuav tsum yuav kiag ob tug ntag ho, koj tsuas yuav ib tug xwb ces koj niam ces poob ntsej muag rau huv lawm. Koj lub dab los twb yuav tawg ua rau nws Ntsuag Ntseeg lub tawg thiab ne. Koj tsis yuav nkawd ob leeg ces ib ntsis koj tau yuav. Nej pheej sib ceg dab tsi na? Cas tsuas hnov tias sib ceg sib ceg sib ceg tuaj ntws xwb, twb tsawg peb caug lawm tsis mus sau nraj ib yam kuv no, kuv ua mus kuv ua no txawm tuaj sib ceg dab tsi no. Twb tsis muaj dab tsi thiab, tab sis mas wb los txog no ces peb cia li tsis hais lus txib sib haum li na. Ces hais mus hais los los yeej tsis dhos li. Hais tom no ces poob tom kwj ha, hais tom kwj ha tuaj ces poob tim npoo roob thiab ces yeej tsis nce saum, twb tsis nto saum lub pob laj roob li tiag. Nej hais dab tsi kuv tsis nkag siab na, hais lub ntsiab mas txhob hais paj lug mas. Hlob, thov txim os. Yog lawm no, tuaj li koj yog kiag lawm. Tej no kuv, tej no kuv, nkag tho, nkag tho, nkag tho. Ua li cas koj tseem tsis tawm kom yeej, yeej nkag. Kuv ob daim kiag mas los, tseem ib daim xwb. Txhob sib txeeb mas. Ntau ua tsaug ntag los. Lawv yuav muab txhua txhua peb na. Kuv tiag tiag hais tias kuv txeeb, nej txhob txeeb na. Nej muab nej qis rau kuv na. Ua no, ua cas kuv me ntau dab tawg tag li no li los? Es lub no yog koj lub dab na. Kuv nyuam qhuav txua kiag tau tshiab tshiab es coj mus tuav na. Txua tau lub no tshuav tus no tsis tau tuav na. Maum deb, kuv twb kom koj los qis coj mus tuav kom zoo ne, koj tseem muab rau ob no, xuas ob no rab dauj loj loj phom lawm no tuav piam tag koj kom tsij nrog kuv pw xwb mas. Yog no tsis tau, kuv ev los txog no kuv twb tsis kam, kuv tias tsam pliag puas kom neb nrog koj pw, nkawd muab txeeb. Yog los mas maum deb tsis tau ev, yog maum twb tseem ev xwb. Ces nej twb nrog kuv pw xwb mas. Yog li ntawd ces nej kav tsij mus tas zoo ne, muab nyiaj ib xeem ib leeg ib xeem los kiag xwb. Ua tas plaub. Tsis tau, wb rov qab kho koj lub dab rau koj ces ua li ntawd yog koj, koj lub dab rov qab rau yog ces. Ces kho kiag los xwb mas. Koj tus maum deb koj, kuv twb hais koj kom koj ev zoo ne. Yog li no, wb muab koj lub dab puas puas ces koj tsis muab rau li ces wb muab wb dab rau nrog koj lub dab ces muab rau koj tseg xwb. Tsis tau li na, nej txawm kho lub dab no tas los kuv yeej tsis txaus siab li na. Nej mus paub tias neeg tuaj pom saib coob mus no kuv tus me ntxhais yeej poob ntsej muag lawm na. Koj tseem hais dab tsi ntau rau niam pog los ntawm koj na? Koj tus ntxhais na, tub nkeeg li tub nkeeg, dab ncuav muaj ncuav, dab ncuav muaj ntau tuav tas tsis mus tuav lub lub tas tseem tuaj qiv kuv lub coj mus ua piam tais no na. Es koj lub twb yog lub tshiab tshiab twb piam, yog tseem qiv lub qub haj ces haj yam piam los mas. Es koj nyuam koj tseem hluas tseem mus mos ab ces koj mam rov qab mus txua lub tshiab mus. Hais tsis hais dab tsi ntau li na. Hmo no kav tsij nrog kuv pw ib hmos ces tag rau xwb. Me ntxhais, yuav ua cas? Kav tsij nrog kuv pw xwb mas mus. Koj coj cov cuaj thaj os. Tsis tau, tsis tau, koj tab niam tais koj muaj muaj wb na, koj tus neeg koj tuaj txeeb wb, koj puas paub? Wb tuav lub dab ncuav tau los wb. Neb tseem hais dab tsi ntau li na? Neb hais ntau kuv los ntsws kawg li thiab os. Thov txim os, hais ntau los tsam ib pliag yus. Kav liam os, chaw dhau ces kav tsij nrog neb pw os, niag ko txawj thaj li os. Es tseem tshuav koj lub kawm os, thiab koj cov taws. Pab pab nws, ces peb na khaum yom. Khaum nws os, npam nws thiaj li ob lub kawm lub dab hais kom peb mus pw. Yog, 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 ib tog kuv qab tog pais, kuv yeej ib pais na. Tsis tas zij li na, kuv yeej muab zoo zoo rau nej, nej yuav tsum tuaj them nim no 12, 24, 36 rau kuv. Niam tais ua no, ces muab los tso wb mam li pe kawg. Tsis yog, muab neb cov rau kuv mas thiaj yog. Tub niam tais kawg li. Niam tais muab mauj rau wb ces kuv tuaj yav txij lub duav no yav hauv, koj tuaj txij yav no saud yog. Muab puag kiag lub dab ces koj tuaj ib sab kuv tuaj ib sab, koj twb tuav taws lub no li ces lub no yog kuv lub ces saum no koj ob lub no koj muaj. Neb sib cav npaum koj neb sim noog ces kuv kam yuav neb ntag. Kam los mas, wb pe kiag niam tais ces yuav xwb mas pe. Niam tais, pe koj, koj txhob tau txhua li, wb pe koj mog, koj muab koj tus ntxhais rau wb mog. Ces ua tsaug mas. Es pe li neb xwb, neb cia li mus coj kev txwj laus neeg tuaj pe hos. Ua cas nej yuav muab kuv tus me nyuam tom sab npaum no? Ua cas koj tsis muaj ntej ha? Tus ntawm nej tsis pom ciaj li na. Muaj leej twg os, Viv Ab Naib, muab rau kuv na. Ua tsaug na. Ua cas koj tsis muab rau wb thiab cov toj? Qhov ntawd tsis pom lawm, ob lub qhov muag loj li, ob plaub rau yim, yim lub qhov muag li tsis pom lawm. Es koj twb pais nyob tsev koj tuaj ua tsi? Kuv lam nyob hauv kuv ob lub qhov muag ntsia ntsoov tom qab vib thi no na. Ua yog, cas tsis ntxub tso tiag. Mus tsev os, txhob tuaj sib ceg tas ves las los tsaus ntuj os. Yus mus ces kav tsij mus. Pab kom tag nej, no yog kuv lub tsev, koj txhob los khaws cov taws no yog kuv cov, kav tsij mus. Ntshaw nyob dhau ces kav tsij nyob mas. Tau kev khaws taws qhuav ces yog yus tiag. Tsov tom ntseeg ntseeg ntawd nws nim hais tias nws tseem muab ib co taws los rau kuv thiab. Hu, neeg coob coob li ces mus. Zoo siab thiab. Peb tsis muaj dab tsi ntau lawm, hnub no peb tsuas muaj hais tias tuav dab tuav khi los rau nej sawv daws tau saib xwb. Ces peb coj mus tim tej kuj yuav los xaus li no. Tab sis tej yog hais tias no tod lawv tseem muab sij hawm rau peb, peb kuj tseem los dua ntxiv thiab. Zoo siab nej tseem nyob sawv daws peb liab vog ntsia los tom peb sawv daws saib thiab yom. Dawb pes vog no, pes liab vog cas. Hauv pliaj ces hais tias liab vog no los mas. Tus nav rho liab rho dub yeej muaj tas nrho ne, tsis tsim dawb paug ne. Hais zoo os, lawv thaj qhob peeb dawb paug lawv tsis liab na. Es nej tsis yog, nej yog nej muaj liab tsis yog nej muaj neeg los? Ntsej muag neeg yog los. Tsis paub hais, twb tsis paub hais. Hais nyob zoo ces nyob zoo cuag xiam xiam sij hawm li os. Nyob zoo na, nyob zoo tag nrho tsoom niam txiv kwv tij neej tsa rau tsoom, nej saib xwb nej mloog na. Xws li hmo no peb Nkaj Chom wb kuj los ua ib qho siv dog dig tas luv rau peb sawv daws saib ua si xwb. Yog muaj sij hawm peb rov qab sib coj mus saib dua. Yog lwm xyoo, lwm xyoo thiab, xyoo no. Tag kis twb xaus a. Txhob mas pib kuj pem ua, peb kuj pib peb los. Peb mus pib peb lim dub tug yog. Peb mus pib rau nas noog saib xwb los tsis ua cas. Ces yog sib Kuv thov hais rau nej thiab yom, zoo siab ntau nej sawv daws kuj pom pom wb cov movie nyob hauv rau hauv tshooj YouTube tab sis feem ntau tej nej kuj yuav tsis pom Phum Nws Khem tshooj na, Phum Nws Khem tshooj no hu hais tias Tub Kos Kwm no na, ces thiaj pom nws tshooj. Ho kuv tshooj ces tej zaum nej yeej pom coob coob leej lawm tej kuv yuav tsis hais, rau qhov tias kuv tshooj YouTube tsis muaj kav nploos muaj YouTube na. Ntuj, ua rau kuv nploos muaj yus lub npe hwb tau mas. Ua tsaug rau tus tij laug mus tas ib qho kuv hais rau mas. Es npaj siab ib pliag no peb tseem rov qab los ntsib nej dua, txhob maj mus tsev na sawv daws. Peb tseem ua ib qho lom zem tshaj qhov no ntxiv rau nej saib os. Nej puas xav mloog kuv hu nkauj? Qw kom los nrov sab, lom zem rau kuv sab. Txhob siv zog thiab, tam pliag koj tus noob poob, koj tus plas tau laub kuv tsis khov. Yog kuv dua dig me. Thov nej lub suab quaj tes rau peb soj seb. Ib pliag kuv los hu ib txoj nkauj rau cov neeg me na, txhob hmoob siab os, txawm tias nej me los nej ntse loj heev na, npaj mloog saib ua cas pab tom npawv tas as. Tsis ua cas, tsis ua cas, ib pliag pab los mloog nkauj na. Peb sib ntsib li no xwb, ib pliag peb mam sib ntsib ntxiv. Nyob zoo sawv daws. Li ntawd na, ua tsaug rau tus tij laug puas tas nqa dej siab rau peb na, ua tsaug ntau ntau, ib pliag peb rov qab los ntsib nej dua na.